que es la vida. Y ahora estoy condenado a vivir en soledad. Ya caí en la trampa de la mentira, porque el mundo perdió el rumbo y yo perdí mi lugar. Gracias a Dios que no creo en nada. No hay pecado o culpa en mi religión. Gracias a Dios que me quema el alma y no paro de dar guerra al corazón. No hay pecado o culpa en mi religión. ¿Ella? Me estoy muriendo por estar a oscuras con vos, cocinera. ¿Y tu hermano? Estamos todos. ¡Hola! Hola, ¿qué tal? Estamos todos. ¿Vas a ir corriendo tras ella? ¿De qué hablas? Demora, Josemi. ¿Vas a ir? Me sorprendió el verla, nada más. ¿A vos no te pasó lo mismo? No, claro que no. Mientras él esté vivo, Amparo, nosotros no vamos a poder ser felices. No digas nosotros. No hay nosotros. Basta, olvídate de mí. Jano, buscate otra mujer. Ahí la tenés. Alba, pasaste la noche con ella. Pero, Amparo, por favor. Te estoy abriendo mi corazón y pensás que tuve algo que ver con Alba. De mi hermana puedo esperar cualquier cosa. Entonces hay que decir que estás celosa. Por Dios. ¿Qué más quisiera yo que alejarla de mi marido definitivamente? ¡Deja de humillarte por él, caramba! Mira, Amparo. ¿Te acordás de estas fotos? Mira a esta muchacha. Mírate. Sos vos, Amparo. Mira esa alegría. Esa sonrisa. ¿Quién te la borró para siempre? Lázaro. No te merece, Amparo. No merece tu amor. Pudo hacerte feliz. Tuvo años para poder hacerlo. Y no lo consiguió. Se le acabó el tiempo, ¿no te parece? No hagas locura, Jano. Durante años le perdoné la vida. Nada más que por vos, Amparo. Bueno, tal vez ahora lo piense un poco más. No está nada fácil. Yo vine y estoy dispuesto, pero si ellos... No se van a casar. Yo te lo puedo asegurar. Ahí te va a ser tu mujer, como yo te lo prometí. ¿Qué pasa? No te estarás echando atrás, ¿no? Para nada. Digo que ese chico está muy lanzado y que hay que hacer algo rápido. Sí, claro que lo vamos a hacer. Pues ocupate de que se olvide de ese tipo. ¿Mm? ¿Y cuando estemos casados, qué vamos a hacer? ¿A dónde vamos a ir a vivir? Vamos a seguir ahora, sí, en secreto. ¿Cómo en secreto? ¿Y cómo vamos a hacer para estar juntos? Y nos vamos a ver en el departamento de caseros. Ah, sigue todo igual. Lo único que nosotros casados, ese es nuestro secreto, nuestro gran secreto. Uh-huh. Eso sí. El imbécil del claro no tiene que hablar. Ah, que quede claro eso. No va a hablar, es de confianza. No le digas imbécil. Estuvo muy bien conmigo. Sí. ¿Y sí? ¿Cuándo fueron novios ustedes? ¿Cuándo eran chicos, no? ¿Que te gustaba a vos? ¿Qué? ¿Por qué te reís? Contestame, te estoy haciendo una pregunta. Quiero que me contestes, nada más. Sos tan celoso. Pero te amo. Me gustó. Se quedó sola, pero entera. A mí me gustaría ser como ella. ¿Quedarte sola? No, sola no. Qué mujer ella, ¿no? Haría lo que sea por el hombre que ama. Yo soy un poco así también, ¿eh? ¿Te gustó la peli, Josemi? Sí, había mucho... Ustedes eran los del pochoclo, había un ruido tremendo. No escuchaba nada. Voy al baño, permiso. Ahí voy con vos. Hay que decirle que mejore el sonido porque no... No se escuchaba. Redondo, ¿no?
No sé, ¿qué hablas del tipo de la película? El dueño, no, digo, Redondo, la despedida. Demora de vernos así con dos gitanas bellas. Ah. ¿No? Sobre todo a vos. A los dos, a los dos. No sé, a los dos, sí. Ah. María brava, ¿eh? Ojo. ¿Sí? ¿Qué tenés? ¿Alguna para proponerme? ¿Alguna otra cosa? ¿Alguna otra mujer? Si es brava María, capaz que hay otra. ¿Me equivoco o se te está por desbocar el caballo? No, vos decís... por lo de... No, se acabó. Para mí se acabó. Se quiso jugar a dos puntas eso. Y se quedó sin ninguna. Eso. ¿Eh? Eso. Si como se debe. Eso. Como se debe. Eso. Como se debe. Muy bien. ¿Vamos? Vamos. Chao. Hermano. Chao. Hasta luego. ¿Sabes qué, Isa? Tengo que abrir el tablado, así que voy a... No te enojas si te dejo sola. No, digo, yo tengo que ir al negocio también. Te quedas como Tita. No, sola no. Pero voy sola, está bien. Anda. Hola, hija. Fuiste a la inauguración del cine. ¿Y? ¿Qué tal? ¿Te gustó la morocha? Muy linda. Sí, ¿no? Pero triste al final. Ella se queda sola. Después de haber dado todo. Sin nada. ¿Y con quién fuiste, hija? ¿Con Josemi o con Amador? Sola. Sola. Igual que Tita Merelo. Mejor no pregunto qué hacemos con el compromiso, ¿no? Qué curioso. Mis hijos tienen la manía de hacer las cosas mal. Y yo pensé que con vos no, ¿eh? Que con vos me iba a ir bien, pero... No. Parece que me equivoqué. ¿O me equivoco? Gracias a Dios que no creo.